ကုလသမဂ္ဂလုံခြုံရေးကောင်စီအနေနဲ့မြန်မာနိုင်ငံရဲ့ပြည်တွင်းရေးကိုဝင်ရောက်စပတ်ခြင်းမလုပ်တဲ့ကြောင့်ရုရှားဆိုရာကပြောပါလေကုလသမဂ္ဂလုံခြုံရေးကောင်စီအနေနဲ့မြန်မာနိုင်ငံရဲ့ပြည်တွင်းရေးကိုဝင်ရောက်စပတ်ခြင်းမလုပ်တဲ့ကြောင့်ရုရှားဆိုရာကပြောတယ်လို့ကုလသမဂ္ဂလုံခြုံရေးကောင်စီကတနင်္လာနေ့ရင်းမြစ်တွေကဆိုပါလေ ဖေဖော်ဝါရီ9ရက်နေ့ကကျင်းပခဲ့တဲ့ကုလလုံခြုံရေးကောင်စီစည်းဝေးမှာဖော်ဝင်နိုင်ငံတွေဟာမြန်မာအရေးနဲ့ပတ်သက်ပြီးထည့်သွင်းဆွေးနွေးခဲ့ပါတယ်။အဲ့ဒီအစည်းအဝေးမှာတရုတ်နဲ့ရုရှားဟာလက်ရှိမြန်မာအာဏာပိုင်ဘက်ကအကာအကွယ်ပြောဆိုခြင်းများရှိပါတယ်။တခြားကုလအဖွဲ့ဝင်နိုင်ငံတွေနဲ့သဘောထားကွဲလွန်မှုတွေရှိခဲ့တယ်လို့ကုလလုံခြုံရေးကောင်စီတနင်္လာနေ့ရရတွေကပြောပါတယ်။ကုလသ
ကျွန်တော်တို့ကတော့အဲ့ဒီအစီအွေတွင်မြန်မာနိုင်ငံအတွက်လေးရင်စီရရှိနေခြင်းကိုလည်းတားဆီးရတဲ့နိုင်ဖို့တွန်းအားပေးဆောင်ရွက်ခဲ့ကြောင်းသိရပါတယ်။ကုလသမဂ္ဂလုံခြုံရေးကောင်စီဖွဲ့ဝင်ကိုယ်နိုင်ငံကလည်းမြန်မာပြည်သူတွေရဲ့စံနှုန်းနဲ့အကျိုးစီးပွားပြီးတရားဥပဒေစိုးမိုးမှုလွတ်လပ်စွာပြောရေးဆိုခွင့်ရှိမှုလူ့အခွင့်အရေးကိုလေးစားလိုက်နာခြင်းများပါဝင်မြန်မာနိုင်ငံရဲ့ပြည်ပခါ
ကျွန်တော်တို့ကတော့ဒီနေ့ကျွန်တော်တို့ရဲ့ဒီကာဆိုပါလေနိုင်ငံကကြီးညာချက်ထုတ်ပြန်တဲ့အထက်မှာမပါပါဘူးအဲ့ဒီကြီးညာချက်ထုတ်ပြန်မှာပြီးခဲ့တဲ့ဖေဖော်ဝါရီတရနေ့ကမြန်မာနိုင်ငံမှာအာဏာသိမ်းတာ၃နှစ်ပြည့်သွားပြီဒီနေ့ထိတိုင်းပြည်တွင်အခြေအနေဆိုးဝါးဆဲဖြစ်ကြောင်းဒါပြင်နှစ်ဖက်တိုက်ပွဲပြစ်ပကားတွေအတွက်ရပ်တောပြည်သူတွေဆက်လက်ထိခိုက်သေဆုံးနေတာကိုပြင်းထန်
lubang natang gue cawar naya song kua trapi ni ajau. Mood mire kling eri pawai lunesu tain nari nari di kunyi pe pisire handam shi tempo gonya bo taman tong so jong so bari. Apie kaya se pe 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 noro kan bine dunga chene di go to so yene bi. Se zune ne chi sene di jau kwe cha sa san kang yare ro hin jari ha. Bari bi ka jau po mo kan sa hare so bi bamra wu da ga pe bari. Nima yi pe shi mo a si yan ye jo ban a tong gole tau kan jong ne pe wa ban bo pe tong ma pe bi. Lashi a si yan bo dwo dun ye jago mi ma ana ba ni ne lai na. ကောင်းတဲ့ဘဘတိုက်တွန်းလို့ကြောင့်ကုလသမဂ္ဂထူးကိုယ်စားလှယ်အများဆုံးပြန်ခံအပ်ဖို့တောင်းဆိုတယ်လို့ကုလသမဂ္ဂဆိုင်ရာပြည်ထောင်စုမှကြီးဘာဘရာဝူဝတ်ကပြောပါတယ်။ဖာကန်တိုက်ပွဲတွေကြောင့်မိုးကောင်းဖာကန်တအားလိုင်းတိုင်ကြီးကြပြစီတယ်လို့သိရပါတယ်။ကချင်ပြည်နယ်ဖာကန်မြို့နယ်နန်တိန်ကြီးရွာနယ်ခုနှစ်မိုင်ကြီးရွာနယ်တိုက်ပွဲတွေဖြစ်ပွားနေတဲ့အတွက် မိုးကောင်းဖာကန်တွေ့တန်းထားတဲ့တအားလိုင်းတိုင်ကြီးကျိုးကျပျက်စီးမှုတွေဖြစ်ပေါ်ခဲ့တယ်လို့ဖာကန်မြို့နယ်လျှက်စစ်အင်ဂျင်နီယာယုံကသိရပါတယ်။ဆိုပါတအားလိုင်းဒီဟာ66ကေဘီရှိတအားလိုင်းဖြစ်ပြီးတိုင်ကျိုးချင်းကျိုးပြက်ချင်းကျိုးလုံးများပျက်စီးခြင်းတို့နေရာ၃နေရာမှာဖြစ်ပွားခဲ့ပါတယ်။လက်ရှိဖာကန်မြို့နယ်ဒီတို့အခြေအနေမှာလျှက်စစ်မီဖြတ်တောက်မှုတွေဖြစ်ပေါ်လျက်ရှိပါတယ်။အ
ဒီနေ့ကျွန်တော်တို့ရဲ့အချိန်နှစ်ပတ်မှာသုံးပတ်ခန့်အထိကြောင်းမြင့်မယ်လို့သိရပါတယ်။တအားလိုက်ပြင်မယ်နေဟာနေမြေလုံးကျုံရေးအတွက်သက်ဆိုင်ရာဖွဲ့စည်းရဲ့ခွင့်ပြုချက်ရရှိပါကတအားလိုက်ပြန်လည်ပြုပြင်လုပ်ငန်းကိုစောင့်လင့်စွာဆောင်ရွက်နိုင်မယ်လို့ဖာဂတ်မြို့နယ်လျှက်စင်အင်ဂျင်နီယာရုံးကအတည်ပြုထားပါတယ်။ဖာဂတ်မြို့နယ်တွင်လျှက်စင်အပြန်လည်ရရှိရေးအတွက်မြို့နယ်လျှက်စင်
ne KIA PDF ပူးပေါင်းတည်ကြတိုက်ပွဲပြင်းထန်စွာဖြစ်ပွားနေတယ်လို့သိရပါတယ်ကချင်ပြည်နယ်ဖားကန့်ဒေသမှာရှိတဲ့ Tascan ကိုပြည်နယ်ဝေခါဖြူဟာကုန်းနားမှာတိုက်ပွဲပြင်းထန်ဖြစ်ခဲ့ပါတယ်အဲ့ဒီတိုက်ပွဲတွေဟာဇန်နဝါရီ6ရက်နေ့ကလေးကစတင်ခဲ့တဲ့တိုက်ပွဲတွေဖြစ်ပါတယ်။ဒါကြောင့်ဒေသခံတွေအနေနဲ့ကြီးလန့်ဆာဆာဆိုလိုနေနေရပါတယ်။ဖားကတ်မြို့နယ်မူဘင်ကျေးရွာထဲမှာလည်းနှစ်ဖက်တိုက်ပွဲတွေဖြစ်ပွားခဲ့တယ်လို့သတင်းတွေအရသိရပါတယ်။လက်ရှိဖားကတ်မှာညလဲလာတဲ့အချိန်တိုင်းစိုးရင်ထင်းလန့်စွာနေနေရတယ်လို့ဒေသခံတွေကပြောပါတယ်။ညကာလရောက်တဲ့ခါတိုင်းတနက်တန်ဘုံခွက်တဲ့လက်နေကြီးပြည်တဲ့နေနေစဉ်ကြားနေရပြီးစိုးရင်ထင်းလန့်စွာနေနေရတယ်လို့သိရပါတယ်။ဇန်နဝါရီ6ရက်နေ့ကဟွေခါမော်ဒီတာတိုက်ပွဲဖြစ်ခဲ့ပြီးနောက်ဆက်တွဲကြိုးစားရလက်ကတော့ဝေခါဂျန်ကာမော့ကလုံ
Kajan, Lakujan, Sanshiri Moyariga, Didagan, Town and Chi, Pagam Yuboshi, Simu Longi, Sanshiri Yariga, Bada Yjonego, Taiwesh on Yabari, Adi Taiwesh on the Jama Higa Sa, Nitan Sado the Kesa along the Sanya, Bada Yasa on the Mashida Pono Gide, Bada Yasiarinetu, Didari Mashida Yamija Party, Longan Shinitin Nashinega, Wangu Kuni Bamboo Yanero Diabari. Dabi, so I pick at the near Pagam Buha goes. Dabi, Leshi, that's what her near Mother Maga, Pada is only Pide, Longkin, Nemina Piadishi and Niaga Sabubi, Lenny did Hari Damaga, see young one below the Naja one eighty, pick up Bogwood than Nego Jani Ade Lulet the Yabari. India Nang and Dari, Rakhine Binere Matua Jabo, India got three Bibari, Rakhine Binema Lojo in Chene Yuyan Lara, Joe Line Bawe. Sato is in a Yoyan Lara, Machima PPCD, Susu Washabara, Indian Hangadari, Rakhine Binegumatua Jabu, India Suyagatri Bibari, Rakhayo Yabini, the Indian Hangadari, Le Chachin, Rakhangani, Trajabu, Indian Hangajayuji Tanakabiobari, Indian Hangabi, running a machine, the Jampa Moody, and Brigini Moody, Boss Wangel, Indian Hangelon Joy, Botayo Nanjau, Yibo Cheney, the Dantato like Bimajami, Nai by Drema. Indian and Jayo when you turn up your so wish to us of money, you running a ma, type body yabi, all of Bowen, federal democracy, or Kubiamo, Indiaga, type don't anybody. If you the boss on a sunny body, I'll say, Tambi and Yanjay, Dinya, Piamship boy, Kesavo, so those the Pishima, Pimas with your body. The Gallo, Pomo, Jashi, Lanamia, Tango be daddy, where take kind in a malo, Indiaga, your body. Dajo, let's see Pinny that Chinia, Rakhine Mayoshi Nide, Indian and Ganda Alo, Chachin Kokoyama Pippi, Rakhine Bineo, Kayimato, Bulo, a champion of money. Then I get the boarding in Jenna, India, Suyaha, Lemon Sadway, Kakademia by Mizoran Pinego, Pimama, Combisit, the Yubune, Garlan Pabo, Rakhine Bine, Situin, Chimbine, Pelabaruma, Mahabuha Mel Sima Game Pide, Gladden Sima Gango, Gonte Pony Money. A Bawana Mio by Domway, Paper Choyani, Jinya Jaya, Eha, Rakabine, Mimba Machide, the Yentoni Longo, Tencho Lady Losuari, Mio Ujodo, Yambia, and Mibumurua, Dibody, a Pientan Sapinibari, Dabagale, a Pientan, Dikani de Lutiabari, Napa Dibody Job, Pingala, Yarama, Sojini de Lutiabari, Pajon Lesro, Lenaji Chuha. Bengali Tego, Jaya Pokwe Mure, Shide Lu, Trini Yat Yabari. Who this do jolly ha, Milani Tego, Demo Piet Do, not her chosen Picatello Diabari. American yet three Bijago, Mioque Pubino, who did ga, Demo Piet Donji Chosingo, Pilan and Picatello, American Town Shido to Gapiobari, and Ganga Yijong Kondo Yilango Matakaibo. Taikan, Joseph Kayan Limelo, American got the debate about it. American Yedega, Ali Donji Dega, Nezo, Tazin, Pichan Kabi, Chan Donji Dega, Pinlede Chatuanello, Yashi Dega Piobari. Egadega, Ali Dekayama, Babaru, Lantin Hane, Pitain by the Morse, Tikai Tuanello, Diabari. Papa Bissitin Hane, who this Dujari, a drone in the single, Mimiko, Kagwaren in a Tekaja, American Sitaka Piobi. Nai Bajama, who the Baga Kulu Tekaidaba, Mariganga, who the net, Sipinidam Hojo, who the net, Sipchinanam Hojo, Dame, who did they got select Tekanimus, we know. Lagonu at Tekanesango, Chessi, Kugu, Kakoyamelo, Mariganga, we would eat an obvious of which you do, Bojo, Petri, right, a half your body. Who did they let an air? Pitting in a descent, Hare, Timorzinha, Maniga, Jimmy Canopian Abima, Drone Team and Kebari, Jimmy Nanga, who did a Canoma, Pitisha Communify, Conde the Morzingo, don't you the drone in a Tekaja, who did the bone fega, FIFA, Choyne Matar and Topia Mari, Mergana Pitting by Timon Nasing of Pimata Kayama, Pitisha by Monetite Contain the Mor Team and Kedaba, Mergana Pitting of FIFA, Choyamana by Malaysia, Wanda Latombia Melo, who did Pueg up your money. Monitor Connect the Motor Kakayanago Pitting Yjonojo Comiga, debut your hobby, Chichiba Martika de Hamashibe, Mula Imanja Dai, Sella Kumoni de Lutia Bari.